Ɛ walɛ. Kui̱ kɛ kɔn. Banɛ jɔwdan kɔn ŋuɛn banɛ kap nhial. Inɔ. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ jɔwdan kap nhial, ci kɔn bi nhɔk ni banɛ li̱w bitkɛ. La kua kɔn näk kɛ bit kɔn. So mi na kɔn, ci mandan tɛ kum, ci kum kul lɛl la mi näk ni nuɔrä. Ko bikɛ duɔr kulɛ jɛ kɛ juɔr lɛt kɛ kɛɛl kɛ. So banɛ jɔwdan banɛ dhil kap nhial everywhere. Kä banɛ action banɛ ka̱n kɔn ŋuɛnɛ. Ala duɔr kɛɛliw mi la fail kɛ duɔr. Ci kɔn ku ŋa̱c ɛn ɣöö ka̱n gua̱a̱th ɛn te riɛk ka̱n a ŋa̱c. Run diaal ti te li̱w kɔn yan ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi te gan wär mi a kuany kuäärkä. Kä te kɔn kɛɛl kɛ kuäär mat ɛ kɛn jur. So bɛ jɔɔc ɛn ɣöö riɛk diaal ba lat, ba kɔ lat kɛ jɔk dɔ bɛ kulɛ bɛ lät kä nuɔɔrä. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö. Canɛ ŋa̱c ni la kɔn ka kuany la bo̱o̱th in te bo̱o̱th kädan. Ɛ kɛn kula na kɔn tɔ. So ko canɛ ŋa̱c inɔ, duɔ̱ɔ̱r mi ci ŋa̱c thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee ji̱ la am kɛ jɛ ma bi tekɛ strategic plan, ti plan bikɛ la̱t. Dup tin dee lɛl kɛ kɛ ko ci mɛn la root cause ki ci reason ci ŋa̱c. So bi ku la̱t ni mɛn dee reason mɔ, bä wä reason ci ŋa̱t ci root cause ku ci ŋa̱c. Inɔnɔ ci stem duɔ̱ɔ̱r ci ŋa̱c. So bi go̱r nɔ stem mɔ bi jɔp jɔɔr di ki bi cut down, how to cut it down. Inɔ. La thiakä. So kɔn min dee lar ni wä kɔn ci li̱w la bit kɔn. Wä kɔn ban bi ruac. Mi ci jɔɔc ni wä ca tëëk mi ci ben mi dee kɔn luäk ruac. So ban ruac kä social media ta̱a̱ na kɔn. Mi ca bel a ruac mi lat kɛ kɛ conference ni. So bi kɔn ruac bi kɔn ram mi jiɛɛk mi ci kɔn lat jiɛɛk kɔn nuɔɔri mi naŋ kɛ na tetdɛ bi kɔn muzaharat dhil lɛ guänh diaal ti kɔn thin ki banɛ ri jak banɛ lo̱k. Inɔnɔ. Cɛ mëë dan i̱ riɛk ga̱a̱c kök ben. Duŋ ca jiɔ ji̱ a kök bä ci nɛ i̱ go̱r cɛ dee ben. Dee ŋa̱c mi wee ben bi no̱o̱ŋ lia̱a̱ dee ben la kɛ ben kɔr. Inɔ. Kɛn cɛ kɛn i̱ kɔr kɛ kä dee ŋa̱c in wee ca lo̱k ciɛ mar dɔ̱ dee te mi dee car. Dee te mi dee car. Gua̱a̱th mɛ kä kɔn ji̱ kɛny kɛn gaat kɔn la bä bäkɛ ni Gambɛl bäkɛ nikɛ. Bikɛ na ben kap ni kui̱ border wä. So mi la ka kap kɛ naath ba raan moc kɛ riɛk in kam tɔ̱tɔ̱ni. So dee jɔc ci kɛn kɔn dee rɛ jäl. Dee kɔn gɔw ko dee secret ni kɔn dee kɛ lɛt kä dee kɔn te facilitation mi te mi lɛt kɔn ci kɛn dee mal ŋäc, so dee kɔn te start ni kuan te dee kɔn luäk. Inɔnɔ. Mi kua ko kɔn ŋuɛni mɛn bia lat. La kɔn canɛ biɛm canɛ lɛ lat dundan mi go̱r kɔn banɛ survive. So canɛ biɛm lɛ lat dundan. Raan kɛɛliw biɛm nööŋ jɛ ɛ cap ram ca tiam ki ram mi ci dual. Ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛ ca i̱ tiam raan bi wä päräkä. Inɔ ci cap i̱ tɔt i̱ pay lat in tamɛ ja̱a̱ŋ a Padaŋ kɛn kɛn ŋɔɔk tɔ diɛw jɛ ɛ lul mi di̱i̱t. Ɛ lul mi di̱i̱t. Mi wä kɛn wä nyɔk liɛŋ a duŋ tëëk nɛy ti kɔ̱kiɛn wä tamɛ ti guac kɛ jɛn muc mission diɛn lät kɛn mɔ ti mission bi na cuɔth nyɔk ba mi dɔ̱ŋ nyɔk lät ni county dɔ̱diɛn. Thil ram dee bɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä kɛ dee kɛ lat ni ɣöö duŋdiɛn ɣöö kui̱c mi. Inɔ dee kɛ tiɛc ni ro̱o̱diɛn jɔk. Kɔn thilɛ gua̱a̱ bal Salva Kiir mal jek kɛ jɛ. Cuanɛ car dɔ̱ Salva Kiir banɛ wä kɛm ni yɛ tik banɛ jek so cɛ rɔ kal kɛ kɛl ti ŋuan. Ti dee kɔn näk ni nuɔ̱ɔ̱ri lɔ̱ŋ dee kulɛ wä jek. Nuɔ̱ɔ̱ri kal rɔɔdɛ. Inɔ. So ko ca bi jek mi tëëk duɔ̱ɔ̱p mi dee wä kä jɛ la jɛrɛth kiɛ riŋ kɛ thok liŋ li̱nh kiɛ bɛl, I mean. So dee jɔɔc ɛn bɛl ɛmɔ dee dhil tuany dee ji̱th ɛ wä ŋi̱i̱ni thɔ̱ŋ mi dee wä te dee wä ŋa̱c duɔ̱ɔ̱r te tuɔɔk mi bi jiɛk. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk ti mi wa wä lät kä rik bɛ jɔɔc ban cuuc kɛ kɛɛl kä cuɔ̱cdan kä ci wä nakä ni waŋ köör la wuni. So köör a kɛn wä go̱o̱r gua̱a̱n ti gaat thi̱n bia gaat bia naŋ kä Ethiopia, especially in Jafar Nile cɛ lat i̱ cɛŋ i̱ gaat bia woc kä border. Bia naŋ kä border gul kɔn te baŋ bɔ nɔŋ te thiee kɔn kɛ border rol dɔŋ. So bia gaat kɛn dɔŋ ni diaal thiɛk bikɛ rɔ woc bia wi̱i̱ bia päl ba bi lɔ cɛŋ cieŋ ni yɛn ŋuɛn thi̱n. Bi yɛn cua jiɛn bi yɛn cua guac kɛ mi go̱o̱r kɛn bi wi̱i̱ bɛ tet pɔl bɛ kɛn kɛ tet pɔl bɛ bi yɛn guac kɛ kɛ. Yɛn ɔ guam mi yɔ bia rɔ nööŋ ɔ kun bia nyikun pa̱t kui̱ border rɔ. Inɔ. Mɛn ɔ bi lia̱a̱ ŋɔŋ bikɛ jiɛɛn by themselves bikɛ Salva Kiir jiö mɛn lät mɔn ta̱m la bɛn pek kä nɛy. Mi ca mal lat kä bɛ jɔɔc ba rɔ man wɛr kɛ ci nɛy lɛn ɔ päl thilɛ gua̱a̱p ni ci thi̱n ɔ bɛl Ghazal. Ba rɔ man wɛr ban nyieny kɛl kɛ mɛn lät yɛ duer. So nɔmɔ dee duɔ̱ɔ̱r nööŋ ta̱m mi diaam mi gɔaa. Ɛ nyɔk dee duɔ̱ɔ̱r nööŋ mi dee ja̱a̱ŋ lueek ɛ kä ɣöö kɔn nɛy ti ci nɛy ti ko̱r ɛ cäŋ gat mi dee bakɛ woc ko̱r dee ci nööŋ kɛ li̱w puɔth ɛ kɛ nɛy ti wa jɛn ɛ nööŋ wi̱c cikɛ dee ni. Wa muɔ̱cni ɛ ka̱kä ni kɛn ɛ mɛc kɛ ji̱ wec. Kɛn ŋɔɔk tin te gua̱a̱m mɛm ku wiɛɛ i̱ ci Nuäärä wee kɛ criminal i̱ na wä näk ŋa̱c kɛ ni kɛ nɛy dee bi na bä näk. Kɛ cikɛ dec ni kual moc ni kɛ ka̱k ni ɛn ɣöö ya ka̱k lath puɔ̱ny ni ɣöö ya i̱ moc mac ci nyuɔ̱th ni ɣöö ji̱n dec. Dee yɛ ɣöö ca i̱ ŋiɛc. Inɔ. Kä dee yɛ ɣöö wi̱i̱ thi̱n la ŋi̱i̱c jɛ title kä yɛ mi bi lɛt bi ka̱p kɛ yio̱w. So nɛy tɔ̱ mëë wa muk la jiök ni mundun ya mac Nuäär wiaa luɔc jɛ thi̱n. Bä yɛ moc kɛ mac ɛn kum. Bi benefitdun bi wiaa mun in jek yɛn bia mundun luɔc thi̱n bia kuakun ya lɛl bia grow gat ku luɔk. Ama ku ben tɛn puɔl ɣöö ci kɛn dee cop rɛy Nuäär mi di̱i̱t mi dee kɛ thuk ria̱a̱. Bikɛ ni̱i̱ kɛ bikɛ ɣɔk ben pec bikɛ kuak Nuäär bi kɛn ben ŋa̱r ŋa̱r. Kä bikɛ mun ka̱n mi rɔ lɔt kɛ. Ɛnɔ. Jɛn agreement ëëdan ɛ lät kɛnɛ kɛ kumɛ. Kɛ duŋ agreement mi jɔɔyɛ kɛ dec ni dee kɛ te yio̱w. Mɛ thilɛ kɛ yio̱w ɔŋ. Kä mi agreement kumɛ, kɛnɛ nɛy tëë kɔn ca dee cu rɛl dee a lɛl an a la ma gɛ dɛm. Jɛ la commander kɛ ram rɔm command ti wa kuany ni a wec ni ŋäc cäŋ mɔ kɛn kɛn military tactics kɛn kɛn a ŋa̱c. So nööŋ kä ni kɛ ɣöö ŋäc kɛn duec mac, ŋäc raan duec mac wen kɛ lal te Nuäär wi̱c kɛ ŋäc kɛn mac. Ca yɛ kuany ni a moc ni kɛ mac. Simply kɛ ben. Ɛn ko̱n ɔ kɛ nɛy ti näk kɔn wi̱i̱kiɛn tin köö ciɛ gaat kɔn näk kɛn ŋa̱t bi naath dhil gua̱c kɛ kɛ mi ci jɔɔc ɛ te gua̱a̱t tɔ̱ gaat thin wec cap ma lɔcdun tamɛ bia gaat woc kɛn diaal bia wä tɔ̱ kui̱c border wä. So thim dee yɛn lat ɛ ku kɛn ben ma̱a̱ kɛn i̱ kɛn ben mi go̱o̱r wä dee yɛn ŋa̱cnɛ mi cikɛ cak tɛth piny ikɛ ben dee yɛn rɔ moc duɔɔp ɛ gua̱c kɛ yɛ kɛ dee kɛ ben gua̱a̱ dee ben jiäkni baŋ dee yɛn wä gua̱a̱ mi dee yɛn gaat kɛn jiäk kɛ ɣɔ̱k kɛ kɛn nɛy tin bia wä jiäk wi̱c dee yɛn kɛ wä ta̱a̱ thi̱i̱ dee yɛn ɣɔ̱k nyɔk ɛ naath. Nɔmɔ dee la cap i̱ gɔaa. Inɔnɔ dee la cap i̱ gɔaa. So dee na li̱w kɛɛl ɛ pɛr. Mi go̱r jɛn ɣöö Sudan bi ji̱k bi thuk. Köö kɛn ala mi lät kɛn ɛn ja̱a̱ŋ. So destruction. Ɣöö kua lar jɔk nɛn ti thil mi ŋäc kɛn ti mɛth kɛ bath. A destruction for the future. Future destruction. Ku tin diaal infrastructure mi kɛn cak nɛn a lat wec Nuɔɔrä bi kɛn mɛn dak ci mëë dak kɛn duel wal bä kɛn kɛ rɛy nhial kä ŋa̱t kä Fangak. Nyakɔ ni ku ŋa̱c yɛn ɛmɔ ca asset mi gɔaa kä lat kɛ naath thi̱n. Ɛn ci kɛn nyɛk ci kɛn yar. Yɛr kɛn i̱ tin te kui̱ Nuɔɔrä. Kɛ nyɔk bä ku kɛn Nuɔɔrä destroy, näk kɛn gaat tin dee ku la future kɔn. Ba gaat bɛ näk kɛ riath nhial kä bi dec ben bi ko̱r ben tok ji̱ gaan kɔn kä bi gaat ku la näk kɛn mɛn kɛ ŋa̱t. Mɛn ku gaal dap. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ji̱n mi kɔn guic kɔn kɛ bɛc kɛ. Kɛ ti bɛc bɛc. Kɛ ti bɛc bɛc. Ɛn dee lat yɛn ɣöö ja̱a̱ŋ. Ɛ cäŋ mɛ ku kɔn kulɛ ben nyuur kɛ gaat kɔn ɛn ɛmɛ gatdan canɛ päl thilɛ ja̱a̱ŋ banɛ jiäk mi cɔal Salva Kiir. Kä thilɛ ja̱a̱ŋ dɔ̱ŋ banɛ jiäk thilɛ kɔr ɛ nuɔɔr. Kä thilɛ ja̱a̱ŋ bia jiäk mi jäl kɛ yɛn ji̱ wec ɛmɔ mi go̱o̱r yɛn ja̱a̱ŋ ti jäl kɛ nɛy ti maar kɛ yɛ ciakɔ bi jiäk. Kö la kanɛ ni gaatkun ɛ kɛn bi kulɛ wä tɔ kɛ ja̱a̱ŋ kɛl ku ja̱a̱ŋ ti jɔɔdiɛn ka̱a̱th nhiam wä yɛ mak kɛ ja̱a̱ŋ kɛl. Bi yɛ kulɛ wä gaŋ cua wä ko̱r kä na jɔɔdiɛn ti bi yɛ bɛ näk. Inɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi kɛn kɔn kɛ luäŋ kɛ lät. Ɛ ka̱n kɔn näk ni gat Nuɔɔr mi jäl kɛn ja̱a̱ŋ kɛl kɛ ka̱n nɛn la näk jɛ. Ɛ bi nɛy ti kɔn kulɛ ŋa̱c ɛ ca ŋak näk wi̱i̱diɛn mɛ ɛn bä mi wa wä. Dee gul näk. So thil mi bi kɔn luäŋ lät ni. Bi kɔn wuur kɛ gua̱a̱ bɛɛr kä thil duɔ̱ɔ̱r. Luäŋni ni ɣöö ram mi ci thia̱a̱c mi ci ben kɛ naak nɛy ti bi naak bɛ näk. So ba dhil näk kɛ ɣöö bey kɛ ɣöö bɛ naak bɛ näk. Thilɛ ɣöö ba luɔth i̱ raan cieŋ kɛ ɣöö cɛ wath ala ley ci raan cieŋ da̱a̱n. So nɔmɔ di cuɔm yɛn ɣöö kɔn ŋuɛ̈tni banɛ rɔ jiɛc, banɛ ruac kä banɛ ko̱o̱t tɛɛr. Kä thil ram bi kɔn a ŋic nhiamdan banɛ na bay ram jäl kiɛl kɛ ja̱a̱ŋ bay dhil bay. Jɛn ban tɛth luaŋ ban luaŋ kɛn caap a tɔ̱ kɛ ɣöö bi wä gua̱a̱th mi bi benefit jiäk thi̱n ma bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɛn ci kɛ jɛp. Mi ca moc pec ti cop ŋuan dee ti la wä wia pɛc kɛ ba pal wä bikɛ dhɔŋ ba wä pec. Dee duɔt tuɔɔk dee nyiecni kɛn ɣän rɔ̱ɔ̱n tɛ̈ bikɛ ko̱r kap kɛn bɛr kɛ dhɛl. Inɔ wee ci nuɔɔr kɛl in gɔaa ci kɛn ku la ma lät lät ɛlɔ̱ŋ ala nɛy ti ŋuan. So nɔmɔ dee lat yɛ kɛ nyin thiaŋ mɛ, dee jiök ni ɣöö mɛn dɔ̱diɛn da̱a̱ duŋ wut mi yal Michael Makuei Lueth ya kuany. Ɣöö nɛy ti ŋuan ca na ric, ca ric cap liŋ ca lat ya kɔm ni ya riɔk, ya na lath thi̱n. Kɔm tɔ̱tɔ̱ raakɛ kɛ ni kɛ ɣöö ba Makuei Lueth bɛ te gua̱a̱th cuɔt jɛ kɛ jɛ. Makuei Lueth ni gual mëë luɔk luk gat Macar. Cɛ lar ni ɣöö ba gua̱a̱th luɔk cua kulɛ jiök wa kä dee gɔaa ji̱ di ji̱ ram minister mi ŋa̱c, Minister of Information. Kä ca ji̱ ŋa̱c ni ɣöö ji̱n go̱o̱ny gat Macar. So mi wi̱i̱ gua̱a̱th luɔk ba ji̱ jiök ŋu nööŋ gua̱a̱th mɔ kä ji̱n minister gua̱a̱th mi kɛ. Te a cap ku lat jɛn ku complain a wakä justice, ca lath kä justice kɛ bɛ luk kulɛ wä kuɛth kɛ kac.